Apie lai pacakkeki. Iga makiro? Kan sipa'na mi apie mattunu. Tapi napateddengi Puang Allah Ta'ala, pa napodangi apie, makkada cakke ko, iya cakke mappasalamae. Kulna ya naru kuni bardan wa salaman. Kene makkada bami Puang Allah Ta'ala, bardan ala Ibrahim. Tettai mate Nabi Ibrahim, pa mate macakkei. Pa namotokko esa e tu ko 40 essona, 40 bennina mate toi. Na iyaro api isuro macakke, makanya makkada Puang Allah Ta'ala, bardan wa salaman, cakke mappassalamae. Dena marigaga. Jaji tania tu Nabi Ibrahim massa olina. Apie memetto macakke. Aga nabaca Nabi Ibrahim wettunna addempereng? Kega mapalai? Hah? Degaga paddoangeng napaturu Puang Allah Ta'ala lao ri sininna nabie, sininna nabie. Degaga paddoangeng, sininna nabie ipanorang maneng paddoangeng lao ri Puang Allah Ta'ala, nabitta ipanorang paddoangeng dari semua doa yang diturunkan. Ayat kursi turun, suratul Fatihah, surah Al-Ikhlas, de nengka naterri ibellisi, kecuali Sayyidul Istighfar, nappai ibellisi terri sampai matanya bengkak, kata Nabi. Degaga paboroi matanna ibellisi terri kecuali Sayyidul Istighfar, kata Nabi. Saking massesse kalena. Nasaba magai, Nabitta meto janciki, dan itu janji dari Allah. Nasaba makkedai Nabitta, "E Puang, talengngi janci mattette ummakku untuk asalamakeng." Aga nasa Puang Allah Ta'ala, maka turunlah Sayyidul Istighfar. Nappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "E Muhammad, podangngi atakku ummakmu. Iyako nabacamui ciceng iya paddoangengnge, ko wenniwi, namate iyatu wenni, iya pajjamingngi manessa ko surugaku monro. Iyako essoi nabacai, namate iyatu esso, iya jamingngi ko surugaku monro." Na dua mi onroi mate, Pak. Ko de to mate wenni, to mate esso. Artinya, ko meki lolongeng jaminan, tabaci itu hadis Bukhari Muslim, Pak. Tapala iya. Nanti kalau pulang ke rumah, buka HP, tinggal diketik Sayyidul Istighfar, itu akan naik. Dena malampe, Pak. Ponco. Ya, itu nama lampe, ko deni apala. Iya. Ponco mi. Itu sama panjangnya dengan kalau surah Binas kayaknya. Iya. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ponco mi. Oh ya, apa lagi? Tapala, Ibu, ah? Tellungesso mi tu tattongeng-tongengi, maga na de tapalai. Iya tabaca akka 50. Tabaca tite matteru, tabaca akka 50, nappa tatutu matatta, tabaca akka 50, nappa sitabukka, tabaca si akka 50, nappa tataro. Matu pi bangsa sija 2 jam rewaki pema baca ke 40. Insya Allah tapala niatu. Iya mi ko katellu itapala tabaca nappa makkedaki caje tama, cami mattama ko katellu mi. Iya, kecuali orang memang diringankan anunya, ya sudah. Tapi tabaca ero. Cukup kita amalkan, insya Allah. Ciceng ibaca ko mangaribi, ciceng ibaca ko subuh, najamingi Puang Allah Ta'ala. Nabitta metti podangi ummakmu Muhammad, ya ko nabaca mui ciceng namate tu essoe, ko nabaca ko essoe, ya pajamingi, ko surugaku monro. Langsung itu. Iyanatu naterri bellisi sampai matanya bengkak. Makkeda makko mani bateku makkareso, sarekkoammengngi umma'na Nabi Muhammad wedding tama ranaka. Tapi kenapa Allah menurunkan satu doa yang Allah langsung menjamin, bukan Nabi? Coba. Itu barakka'na itu Sayyidul Istighfar. Makanya engka tu tau panrita makkeda, "Iya banna tu juru salama e mupake, na iyana tu namassu." Juru salama, iya tu Sayyidul Istighfar itu. Iya, demi nakkeda Nabitta langsung tama suruga. Makkedami ijaming ise suruga. Iya, ko mega kesalahan, tametta ibalende. Aja takkeda wangkana lala jalan pintas, de nakkeda langsung tama. Makanya ada kalimat pada halal jannah, ada udkhul jannah, ada itu. De na langsung tama, iya tau langsung e tama, Pak, de na siaga. De na siaga tu. Sama umma'nya Nabitta itu 70.000 umma'na tu Nabitta, de ni hisab. Ada 70.000 umatnya Rasulullah itu tidak dihisab. Iya. De metto diparessa. Langsung tama iyaro. Nah, yang langsung tama itu mati syahid. Nah, iya sange mati syahid, Pak, engka makkeda pitung rupa. Nomor siddi, meninggal dalam perjuangkan agama, itu seperti di Palestina. Yang kedua, meninggal karena melahirkan. Iya. Makkunrai mi ya, Pak, dena mungkin aroane. Iya, iya, nakapa nalalu bencong, iya, natuli melo mancaji makkunrai. Itu. Yang ketiga, meninggal karena tenggelam atau mate labu. Kemudian meninggal karena tertimpa reruntuhan bangunan. Makanya sebenarnya tsunami itu, semua umat Rasulullah yang terkena tsunami itu mati syahid itu. Itu meninggal tenggelam. Kemudian meninggal karena mempertahankan hak. Nenreki panga bolata, kemudian kita mempertahankan, kemudian nawunuki, maka itu mati syahid. Meninggal dalam keadaan ada wudu, itu juga mati syahid. Kemudian meninggal dalam keadaan menuntut ilmu. "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji," kata Nabi. Jadi nigi-nigi to salai bolana lo mattuntu paddisseng. Pada ko makkoe, loki mappengajian. Natakko naleppoki oto matu, ko rewaki tamate ko laleng, itu mati syahid. Majami ko illaui. Iya, itu mati syahid. Kega talebbireng itanai manrasa-rasa maddatu taung itanai daripada langsung tama. Makanya sebenarnya banyak orang itu mengajar mati syahid. Makanya Khalifah Umar itu ketika pulang dari perang, Abu Bakar juga demikian. Iya, na de namate, terri ko rewai. Weh, magi kasi aga dosaku na de umate. Iya, upui di ko to melo mammusu, nappi pake akkabbang. Mitau mate. Iya, sahabat e de metto terrimi makkeda aga je dosaku na de umate. Tu saking maunya meninggal dalam keadaan perang. Pada mungkin matangangi massempajang kan engka jenne to. Orang yang dalam keadaan ada wudu, makanya ko engka tau ipamada tajenneki. Supaya dia bisa meninggal dalam keadaan ada wudu. Itu pakkuraga maneng itu, Pak. Itu ampai kalau ka maccarama wa motoro, de nengko matengnga, mabbalaka. Iya. Yakin. Na biasa kan napoda gurutta, maka dia ko larian nami pulona motor mubuang mapeddi ko tu. Iyo poko lari sirati, de mapeddi, apa mate no. Jadi, gurutta itu bakal bala sisakko. Itu. Jadi kadangkala kan kita tawakal itu. Nah, jadi ini penting saya sampaikan. Makanya, sininna Nabi, Pak, itu kaitannya semua dengan Asyura. Nabi Adam ona kan diterima tobatnya di 10 Muharram. Kemudian Nabi Ibrahim itu keluar dari pembakaran api itu di 10 Muharram. Kade nanre api Nabi Ibrahim. Tapi tania olina Nabi Ibrahim massa tania, apa namo iyaro wajujue napake de to nanre api. Nasiagi essona ko api, 40 essona, 40 wenninna. De nanre api. Tania Nabi Ibrahim massa olina, apie lai pacakkeki. Ika makiro. Kan sipa'na mi apie mattunu. Tapi napateddengi Puang Allah Ta'ala, pa napodangi apie, makkeda cakke ko, iya cakke mappasalama'i. Kulna ya naru kuni bardan wa salaman. Kene makkeda bang Puang Allah Ta'ala bardan ala Ibrahim. Tettai mate Nabi Ibrahim, pa mate macekkei. Pa namo tokko esa e tu ko 40 essona, 40 wenninna mate toi. Na iyaro apie isuro macakke, makanya makkeda Puang Allah Ta'ala bardan wa salaman, cakke mappassalamae. De na marigaga. Jaji tania tu Nabi Ibrahim massa olina. Apie memetto macakke. Aga nabaca Nabi Ibrahim wettunna addempereng? Kega mapalai? Hah? Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir. Iyanatu nabaca Nabi Ibrahim nappi addempereng. Iyanatu nabaca nakkeda Puang Allah Ta'ala, "We, atakku iya pe narennuang mewaiwi." Napodanni api, akkeda cakke kopi. Iyanatu nakkeda to panrita, ko meko makkenre, iyatu mubaca. Iya ko buakko mapeca, iyatu tanae monri teppa. Tapi aja mo takkenre nappa tabuang aleta. Poloki tu. Itu. Nasaba magai sininna iyaro yonroi takkenna, iyanaro napusuro Puang Allah Ta'ala mappassalama. Iyatu Nabi Ibrahim kan api mattunu to, ya dempereng iyatu nabaca, podangi api, kale Puang Allah Ta'ala, podangi api, cekke ko. Iyatu de na mapella. Iya. Kan sipa'na mi api mattunu. Ya ko nalaggai Puang Allah Ta'ala. Makana Nabi Ismail wettunna igere, kan nagere to. Kedua itu, nagere, de nanrei. Nala iyaro pisoe, nabbettangi ko batue, pue dua batue, maga natarana kira-kira ro. Batu lai wetta na pue dua, apa nasengi makunru, naggererangi pema, de nanrei. Nasaba sipa'na mi pisoe makkira, tapi naleggai Puang Allah Ta'ala, tania olina Nabi Ismail massa. Sipa'na metto pisoe ilegga. Iya. Iyatu napake tau panritae riolo, nayakini maneng iyatu. Okko anrewe makkeda, iya je tu anrewe, iya mato mancaji racu, iya mato pabbura. Iya ko muniakangngi malai pabbura, manci pabbura. Iya makkiro. Pole okko miko, pangolo ni okko Puang Allah Ta'ala, bacangi salawa. De nancaji lasa, manci pabbura. Kan makkiro. Pa maega tau iya naruntu sapi nasawai kolesterol. Ai takanang. Nappai moloi bembe tappa mattiling. Sai pabela-belaiwi namo baunna saddi nasa matana tau dicakkokku. Degaga. De, bacangi salawa. Niakangi malai pabbura, manci pabbura. Aja mona talliwa bate temmanre. Apa iya ko talliwa sala memang. Peraturanna memang agama ya sepertiga. Sepertiga makanan, sepertiga untuk minum, sepertiga bernapas. Aja na bocco pa nappa to minum. De na malempu lakka na to lille jamani makko. Suro lao massempajang na sala yolo matu pakalele aku sedding. Naiko balena mato timpu iya alena. Degere. Jadi kadangkala kan begitu. Jadi usahakan itu aja kuncinya agama, Pak. Iya namaliwasa patae nanre, na de namesso napajai manre, na de nalasai anre. Iya miko messo mopi nanre si, penno pi nappa paja, malasa memangngi. Iya. Oto passangkingnge lagi ko silallu-lallungngi menre dara mewa kaddakang apalagi ko tau. Manessa na masina ro. Ya, makkiro. Iyanaro batala dasar. Pabarre mako to, iyana mau suladda no. Napennoi laleng de panassu natama si mate laleng. Namo masinata mako tutu. Makanya Nabi sunnahkan mengunyah makanan 40 kali nappa yemma. Iya ko to makke makka 40 iki mai nappa yemma. Iyo puidi, au. Ega. Naoporo lo kiri, naoporo lo kanan, makka pejjang laba di. Ega begitu. Sunnahnya itu kan mengunyah itu 40 kali. Sambil berzikir itu. Tapi metto biasa ucoba, Pak. Iya ko gaga ke mai 40 de naga yemma laba bawa ni tama. Iya, memang dari itu sunnahnya. Makanya itu supaya lambung tidak tersiksa. Kemudian, Nabi Ibrahim ini. Engka mopa Nabi Yunus. Iya nemma e bale. Iyaro Nabi Yunus masala-sala memang toi. Nasaba maddakwai napaccoddokeng. Pa iyaro umma'na Nabi Yunus wega pabbicaranna. Iya ku icara mai ina ega papaunna. Iya, iya nengka tau icara mai nasa ina munya missa tu iya tu umma'na Nabi Yunus iya tu. Iya, iya nengka tau icara mai na mega cincolana. Kata lo masigi nasa la iya lo bokko. Muliwakkai suruga. Umma'na mana Nabi Yunus iya tu. Iya, iyanaro Nabi Yunus maddakwai na makko mani batena cara mai na mega topa bicaranna umma'na. Makkeda Nabi Yunus, engka je tu nangka naicalla ko Puang Allah Ta'ala. Maga naseng? Naseng kegani. Iyanatu nillau do. Nlodongi Nabi Yunus. Apa dena na memang kalinga baca. Natajeng Nabi Yunus, sina dena menno paccallangnge, iyanatu namasiri. Asawe, napakasiri ka Puang Allah Ta'ala, ye. Ma dena menno, nasa iya kongkai paccallangnge, pa tatta je icalla matu ummakku, meka madde, supaya dena kenna ka paccallang, dia tidak tawakal. Nasalai umma'na. Mallala lokko wiring tasi'e, na menre ko lopie, sisenna to menre lopie lolo. Depa nattengnga, naleppang, cina cia lolo lopie, engka nasanrono koro makkeda engka tau madosa ladda ku yase. Nah, sepekkoni cara missengngi, nasa magampang, oki manengngi asenna nappa yundi. Nigi-nigi buang asenna iyanatu, isuro luppa no. Jadi, naundini asenna namana Nabi Yunus, Yunus bin Matta menre. Makkedai kapitenna kapala e, de tau kanja iyatu. De na mungkin iya tu tau jatuh. Na tau maka kanja iya tu, gocap mangi. Salah gocap itu. Ipatama si asenna ni gocap, ina iya mo menre. Asenna sinno. Makkedai kapite kappala aja de ko gocang elengi tau leangnge. Salah gocap ku iko. Lessi tau leangnge na gocang ina asenna mo anno, de na ni suro luppa na luppa, nasa iya memang je. Luppa ninno, iyanatu nomangi bale. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, anrei Nabi Yunus, makkedami lao momang. Jaji de ni to, la yemme'mi. Nemme'mi bale sampai tujuh lapis itu. Okkoni lalenna wettanna balewe, mapattatoni, mapattatoni pappeneddinna magatoni, iyanaro nabacai, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Nangakuini alena, "La ilaha illa anta," degaga Puang sangadinna idi Puang. Subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Inni kuntu minaz zalimin. Iya, memang toje kau bawang heleku. Iya, salah Puang. Nangakui alena. Ah, dari situ makkeda 40 ti essona 40 wenninna. Iya menani bawa lokko wiritasi e, 10-na tomani Muharram. Iyanatu ampai makkeda taina iya 10-na Muharram, esso salama kami matoha. Iya ko meki massalama-salama aga-aga, okkoniro. Kendarata meki manre sukkuru, okkoniro manre sukkuru, 10-na Muharram. Pai makkedaka lette bola baru ki makanja. Makkeda wae pura punya lette bola baru, Ustaz. Puyonroini bola mettani, sukkura bawanni. Melo kamaki botting paru aga, idi meni bawang. 10-na Muharram. Itu hari yang paling bagus sebenarnya. Istilahna makessing, yonroi untuk, karena itu untuk berdoa, makkasiwi, makanja ladde. Kemudian, ini kan malam 1 Muharram ya. Tamani 1 Muharram aja ya. Sesuai ketetapan, hasil ru'yat. Iya wenniewe ko sempaki, ko sempaki, okiki bismillah, akka 113. Basmalah. Yoki arai bismillah ka 113. Nappa di dalam kitab hikayat itu, yoki tapi aja tapassaui mimna. Bismi, palibui mimna aja naggoro. Allahu, iyaro hana aja to naggoro. Istilahnya aja ga sebbona. Jadi ditutup. Rahmani mimnya, kemudian Rahim mim terakhir. Jadi pallibu maneng iyaro aja ga massau. Biasa tukang kemoki mim dena tattutu. Tattutu iyaro. Oki akka 113. Mappammula iya wenniewe lettu baja mangaribi wettunna. Iya ko tulle selesaikan iya wennie makanja. Iya ko de tasempa, wedding mopai sambung ku baja ko purai subuh. Tapi akka 113. Dalam keadaan ada wudu, ya aja tak bicara-cara. Aja ta manontong, manontong na tulioki to. De, tulis dalam keadaan bagus kalau kita sholat sunnah hajat, nappa yoki bismillah ke 113. Iyanaro bismillah, ileppi matu ko pura yoki ko kertasae, itu bisa disimpan di rumah. Iyanaro nalate azimat. Iya. Iya, ku boleh taro. Biasa engka tau tempele itu ku yase'na pintunna. Supaya de nanre api itu boleh de to natamai panga. Itu barakahnya itu di 1 Muharram itu. Kalau bisa juga ini malam baca Yasin tiga kali. Tadi kan doanya toh, sudah asar baca doa akhir tahun, pas selesai sholat maghrib tadi baca doa awal tahun. Itu masing-masing diulang tiga kali. Matu ko wenni, ko motoki massempajang tahajud, makanja ko tabaca Yasin na ketellu. Iya. Ko, kalau mampu, ya ko de tullei. Cukup zikir, banyak bertaubat. Iya. Ko tolle mappuasangi ko baje, tapuasangi. Ya ko de tulle kopi matu 10-na. Ngamakkiro. Kemudian, aga pi biasa napigau te ko 10-na Muharram. Lao mabbalanca di. Melli passero. Ha? Engka ga melli passero biasa ko 10-na Muharram? Engka di? Elliki aga-aga koro 10-na Muharram de namarigaga. Tapi niatnya itu tafaul untuk berkahnya. Barakka'na. Walaupun saya pernah dapat penjelasan ulama dan pernah saya dapat buku kecil, tapi ini tidak bisa saya pertanggungjawabkan bahwa ini bukan hadis, ini qaulun ulama. Makanya itu tomatoatta riolo aga nelli pattapi, passero, passering, saji, itu nelli kan? Bakoro. Magi nelli passering, itu passering de napake. De metto napake. Nagattung mi tu ko seddena pintue. Iko nelli iyatu nakkibuarengngi onrong paggattung, nagattung ko seddena pintue. Mepi matinro nappa nabali. Nalegga itu passeringnge nappa napasanre okko pintue napangolo yase i gemme'na. Iya ko engka pangeng melo menre ko tu bolae nappai napujja addetta peseddinni tekko tu. Ko pangolo yase tu. Namo nasalai bolae tauwe, nisseng to ko mangkadang kata ko bolae. Sikontak itu. Yang kedua, iya tu passeroe, de to tu napake. Nagattumi to ko tu seddena bempana. Mepi matinro ko wenni, nalagai passampona bempana, napatame tu passero ko tu laleng bempae, nappa natutu. Edena kennai sante tauwe ko iya tu napake. Tapi itu tadi, passero yelli di 10 Muharram. Kongka kiriman-kiriman ilmu hitam itu, de to tu nanre paremma tauwe, namo maga jagona te mabbaca paremma, de nanre paremma itu tauwe ko natari passero ko tilala. Kemudian iya tu pattapie sibawa sajie, iya kongka anak-anak nasubbu jing. Katu biasa makkedaki nasubbu kalimpau. Iya tu yala ni tette, ni baca sholawat sibawa ayat kursi, nappa takbir, engka to tau bang, napubba tu jing. Itu makanya yang dia beli itu, ya tu metto tu nasuroangang, pattapi, passero, passering, sibawa saji. Ya tu napake natettekeng. Dia metto napake. Engka wettunna napake. Itu ilmunya orang dulu. Tapi ini bukan masuk dalam hadis, ndak, itu cuma diamalkan. Amalia ulama dulu kan begitu. Bisa kada ni kepodangi? Iya, banyak hal itu saya biasa, oh, kok dia bisa tahu? Berarti mereka itu punya ilmu di atas rata-rata. Iya tu tau panrita riolo, Pak Wali. Makanya tembus mana tu? Si tembus-tembus mana? Magi natteangi massika gigi okko lalo WC we. Apalagi ko koki pintunna WC, pattakkalupa tau iya tu. Nampara tu te narekko engka tau baca batu kiburu. Biasa ko loki kiburu itu nengka asangi baca. Nampara tu, aja baca. Saya sering dulu jangan baca itu. Magai. Ternyata ada di kitabnya Imam Sarnuji. Iya ko nengka tau magala baca itu asang-asang okko kiburu, itu palupa. Pattakkalupa tu. Iya. Jadi ndak boleh tu. Maka apa tu kata nasa, oh, Haji anu, oh, ya anu, oh, Haji anu, oh, nah, macam mana gitu. Iya. Itu palupa itu. Pada mi tu ko narekko engka tau masika gigi ko tu pintunna WC, itu juga untuk palupa itu. Jadi banyak makanya de to nakkeda de haram tidak. Tapi makkeda mingka tu pengaruhna. Makanya tu nakkeda pamali. Nakkeda pemmali, yasengnge pemmali, de mu madosa ko mupigau'i, tapi engka jana tu lokko riko. Hanya tu nakkeda pemmali massariko wenni, karena memang malaikat rahmat itu akan keluar. Kemudian de nawedding to pake pakeang sope. Ndak boleh itu. Itu de nulle madeceng itu te itu pakeannya pakeang sope. Makanya Nabi sendiri itu menjahit pakaiannya ketika ada berlubang. Nah, iya makkokko anak-anak tadi baju sulara sope napake. Apa sope memang toni elli? Padahal itu ndak boleh itu. Engka anak tuli passulara sope, matengnga mabbaine itu. Pada mui ko ki yase'na onro manre, yase'na onro tinro makan. Biasa sambil baring itu kemudian makan, itu tertutup auranya itu. Biasa engka tau pau anu, iya ko nita tau, sorosi. Itu karena itu, tertutup rezekinya itu. Itu makan di tempat tidur. Fatal itu, Pak. Itu menolak rezeki sampai 40 hari. Makanya orang tua dulu itu kan melarang itu. Dan itu di ilmu hikmah, bukan hadis. De natamo ko fikih. Makkeda madosa tidak, cuma dampaknya begitu. Kan makkomi tu, Pak. Jadi sebenarnya dalam agama itu ada masuk ilmu hikmah, ada ilmu fikih, ada ilmu tasawuf, ada ilmu tafsir. Memang terbagi-bagi. Ya, kalau orang belajar fikih, ya hukum. Kalau belajar tasawuf, ya akhlak. Kalau belajar hikmah, berarti kaidah. Sebenarnya begini, banyak kan anunya itu. Jadi, iyaro yasengnge hikmah, Pak, ilmu yang lahir dari ilmu. Jadi, engka aga-aga, deni jama, itu turunannya nanti. Seperti kenapa kita tidak boleh melangkahi makanan. Kan begitu? Engka nanre ko, engka beppa ko, atau engka bale, engka manu ko. Karena kita kan mengambil yang jauh. Itu kan ndak boleh. De nawedding itu melangkahi makanan begini. Kagak tau manre tu pada eskavator limanna. Itu ndak boleh itu. De namadosa ko tajamai. Tapi iya nengka tau melangkahi makanan, iya na de nurusui dalle'na de napole. Tapi iya ko engka tau okkoe mi yolona nala, tauwe memang to pattujuangi dalle itu. Iya ko engka gaga tata to lingerang. Makkotia kuncinna. Kajian Nabi itu sunahkan kita mengambil yang di depan itu. Iyanaro riaseng hikmah. Makkada aga gunana, magi na de nawedding makkoro nasaba makkie. Itulah yang disebut ilmu hikmah. Dan itu jarang ditahu, Pak. Orang sekelas saya itu ndak tahu, kecuali ulama yang menginformasikan. Orang-orang tua dulu itu kan membicarakan itu, tapi kadang saya itu tidak, kalau dari orang tua kadang tidak ini. Saya harus cari dari mana di sumbernya. Kayaknya ada di beberapa kitab seperti Ta'limu Ta'lim Imam Zarnuji itu ada.